Alô, boa tarde família, mais um beijo na Olá, boa tarde família. Gi Preta lá de zona, que manda aquele burrão assim. Sempre família. Quem é que conche Gi, que conche pote pota meu, não? Fora. Se monta fazer filme, né? Gudum, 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 coloca. Fogo. Gi, o moco, moco descobre talento para coche ponha, mano. Descobri através de Correia de Dona, e Kim, como empanha, aquele mural com Kim, como Yeah. a mim, gosto de tocar ferro como Kim. Yeah. O gajo que tem um grande mural na ferro. Yeah. Mas aqueles outros, que é que bate poucos poucos, e gosta de estão com turbos, né? Ah, vou começar a tocar, é, toca ferro e canta, né? De São Francisco ou foi lá Samara, mano? Não, de São Francisco. Lá de São Francisco. Só que minha mãe quer ter oportunidade para tocar, né? Eu queria pro Baba Obra Escola. Não, minha mãe que até cria, pá. Não, Que até puto. cria mesmo, já. Eu digo que até cria, que até cria, que até cria. Mas gosta, igual. Não, gosta que até lá faculdade. Cheio de orgulho, ó. Foda. Mas esse filho é vídeo, eu falei, porra, não tem orgulho. Aquela música de Bocos Espanhola, foi minha. É Amizade dela, bonita. dela, dela. Hoje eu quero assim, nunca vou falhar. Não, é brabo, Falhar, mano. nos amizade bonita. É isso. Nos amizade, é bonito. Sempre. Família, amizade, tudo coisa é amizade, só tem. Se eu tenho amizade, acaba filho. Exatamente. Lá de Goa, conta com Bani. Chão de França, conta com de Fica. Lá na Espanha, conta com os espanhóis. Olha rapaz, amizade é bonito. Amizade é bonito. Amizade é bonito. Amizade no coração é bonito. Hoje preta, amizade é bonito. Mano, desporto de zona, bubá pra somada, mano. Obrigado, irmão. Somara, já. Uma hora que surge aquela ideia, vá pra somada. Mulher, Sim. ou Não, eu trabalho, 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 trabalho. Não estava na, na, na Brava. Eu saí de Brava e apareceu uma proposta para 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 Pra Somara? Para Somara. Então, batalha na surgiu na Somara depois. Já, ainda só me atrevimos, né? Já. Apareceu uma mulher lá que gosta de mim, eu tenho um filho, eu para para lá. Depois, não saí de trabalho e continuo no mundo de música. Na música. Já. Desporto de trabalho, bu larga trabalho, como fica só na música. Lá trabalho começou na música, na Somara. Bu começa boa só ou começa junto com o tomado? Não, começa junto com. A gente que não começa na, na música na Somara é Mano, Mano Ah, Gaita. mano, mano, nossa. Yeah, é Mano Gaita, não toca ficha. Gajo também tá tá bom gaita. Tá bom gaita demais, mas só que pronto, isso é mundo que tá, mundo era beso. Depois, tipo, não se para, não se tiver algum rixo, mano. Não que tem nada. É mundo, isso é mundo do Gemode. Depois do bem bem, ele fica lá. Eu sei. Ah, essa ali. Mas tudo isso ali. Yeah, nossa, É, mas fixe, pronto, e dificuldade de vida, sei como. Yeah. Nunca pude família, a mim nunca fazer nada, nunca fazer nada, nunca nunca pude mas é dificuldade de vida. Muito bem, muito bom. Yeah. Aquela é normal, mas É normal, normal, yeah. acontece essa separação lá. Basta que fica ódio, que as Não, não, eu quero que tenho, a minha tem ódio minha. Exatamente. A minha coração é livre. Yo, Gi, a boa com chopa aquele firme que tá fazendo com boca lá. Aquela, vou compreender, vou compreender fazer aquele viola com boca lá, eu. Ele era na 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 Gilbisso. Então, estava um gajo que era muito ideia, Yeah. que chama Lope. Então, o gajo estava tudo, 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 mas que assim faz. Como faz, porra? Gajo, ali, tudo, tudo, tudo. Aí brinca por ele, fazer. Mas treina, treina na casa, treina na casa, treina na casa, treina na casa. Quando eu cheguei, eu me deu uma viola na palma. Sim, mas eu vou fazer com boca. Eu tô fazendo viola e não tá cantando. Estou fazendo viola com, a mim fazendo três profissões. Já, vou aquele só o que tá fazendo. A mim tá canta, a mim tá por viola com boca, não sou cacheiro. Yeah. Tem que botar fazer filme, tem que botar com o Dudu com o Cagou, porque ele beijou. Porra! Caralho! É por isso que me Esse gajo é. A minha completo. Ele carrega base. Carrega, já, sofre, carrega, base. carrega base, sofre. Gi, a boa, botar música, boa coisa espanhola, amizade, Amizade música bonita, é doido já. demais. Tem 1 milhão de visualizações, já. É, é muito, para além disso, é, aquele tema que o traz lá, irmão, é super importante. Super Como importante, acho que é. tem coisa mais que amizade, ué. Se cara amizade nunca está ali também hoje, você entende? Oh, não, exatamente. Claro, claro. Como é que surge aquela ideia de fazer uma coisa espanhola? Aquele outro mostra que põe gaita, mas que chama. Vani, Vani. Vani. Então, como eu surgi assim? Ok. Era um som que era somada, quem queria cantava. Então, canto cruza, Zé Espanhol falou: Não por que lhe ele? Yeah. Como ele é de meu, eu falei, por que lhe ele? Eu falei, ok, mas tá, mas tá, tá. E como foi assim? Não tô puxando violino, não tô por gaita. Aí quando eu queria brincadeira, brincadeira, vai, amizade bonita. Olha, fica sábio. Fica sábio, sim. Fica sábio. É, fica sábio. Família, nós conhecemos aquela música, nós. Yes, Nós conhecemos lá no YouTube, nós vamos bater, pô, aquela música é louco, mano. Louco, louco, né? Gi, e depois que vem para ali, meu irmão? Que bem É, vem para Portugal, bu, bu fica, tá, canta, só canta, canta e toca, ou Não, a mim, a trabalha. mim tem um curso. A mim que até põe música frente tinha trabalho. Então, bu, bu teve só de música, só de cochipó. Não, a mim trabalho em primeiro lugar. Música também de trás. Muito bom. Eu venho trabalho, eu garanto, eu aqui tem cartão, para mim salário. Exato. O músico temporário, ou que chamado, Eu aqui dá, ou que dá. Mas pronto, como no mundo de hoje que nós vive, Ya, bu sabe mo ki Ya. ódio, inveja. Ya. A gente fala assim, dá número de G, pá, não, nunca te dou para morrer, nunca tem. Se tem, tudo com lá tem número, tudo com lá tem minha face. Ya. Então vou cantar. Yeah. Aquela, yo, esse mundo de hoje também nunca se sabe. Você lembra um entrevista que eu fiz com a Tita Branca? Ya, Que a ya. Tita Branca falou, mas Cochipuri de um beijo, Cochipuri gosta de mim. É diferente. Eu falei, gosta de só barulho. Ya. Eu tenho razão. Eu tenho razão como é isso, Cochipuri gosta só barulho, só. É que barulho. Pô, na disse tradição, era gaita com ferro, já, eu tenho razão. Ya. Mas nós gostamos de barulho. É diferente. É diferente. Você gosta de ter um beat mais alto. Mas então, bate bem, mas, pô, eu entendo de música. Colega de Cochipó mesmo, Você joga na canela? que existe. Cada Ali, um ali, ele, assim, ali tem um coisa agora, ali que é quem tá falando na Costa, tá falando na presença. Yeah. Sim, não, a boa que ele tal, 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 tal. Só que, desmafu. Mas também tem música, rapaz de gaita, nunca tem nada para isso. Yeah. Nunca tem nada, nunca conta, nunca conta, nunca rapaz de gaita. Mas, nunca É um ponto de vista. Yeah, nunca tem conta, nunca conta ninguém. Yeah. Minha ponto de vista que lá. Yeah. Gi, é, mo quem tá falando, a Bubu tá cantando junto com muito maltas também, ó, que assim, o Bubu tem um grupo, gosta de que tá falando. Não, não tá cantando com aquele ninguém. Yeah. A mim, nunca quero ninguém, não tem mim, não tem, das vezes eu tô ganhando. Não, não tá cantando comigo então? Me rap, olha. Buta tudo da negócio da estiva. Ok, sabe? Não, não, Peta, mano. sei qual é, sei qual é. Peta, Sei qual é. G peta com tipo. Yeah. Então qualquer alguém, não sabe, gosta de tem um grupo mesmo de Cochipó. Não, nunca tem um grupo. E no momento nunca tem grupo. Nunca tem grupo. Como a MC. Para me parar de um grupo, tem que ser um alguém que não tá dando. Yeah. E um alguém que nunca tá dando, esquece. Sim. Yeah, acho que, mano, grupo, o criar um grupo tem que estar certo com alguém que nós temos muita coisa em comum, sabe? Tem mesmo maturidade, mesmo cabeça. Mesma conexão. Yeah, mesmo conexão. Yeah, exatamente. Cara, Muito bom, muito bom. Chega, vou falar que é o maior sonho, meu irmão. Meu sonho, Sonho de vida, assim, ah. Era um milhão de que esse mano. ah, meu sonho de vida é para ter, para ter dinheiro, para jurar dinheiro com que que tinha lá causa de dinheiro de São Francisco. Também para assim, mas toma. Yeah, muito bom. Para jurar que que tem. Se dia que tem dinheiro, para jurar que São Francisco que tem. Yeah, mano, não tá chama a minha ponto de vista hoje, não tá se bobo tem Buka jura alguém ou buka partilha com bus. O que é que bu crê? Acho que tá vale a pena, mano. Não, porque- Como a de imagina, vou imagina bu tem muito dinheiro, tem tchau bem, boço. Mano, é que tá vale a pena para o seu boço, você entende? Não tá A acreditando. mulher tem gira. Yeah. Exatamente. A música dinheiro que sai que tem. Yeah. Yeah, tipo, tinha algum maltas assim, grupos ou qualquer outro artista que eu gostava de fazer uma música junto com ele. Não, tem muito que me conheço e eu vou fazer música junto com ele. Yeah. Moda Zé Espanhol, ele faz um junto. Yeah. E tem mais um para Grande fazer junto. música, mano. Grande música. Tem mais um para fazer música espanhol. E tem mais um que é chamado Willy Semedo. Um gajo também 100%. Yeah. É um gajo puro de coração, mano. É um gajo que tem. Um gajo, Willy Semedo, que é espanhol, para mim, se quer que os outros. Ah, é rapaz de coração, mano. Coração limpo. Muito bom. Sem truque. Yeah. Yeah. Tio, tio, rapaz do Coreia, vou de zona para morar e nós que temos música. Rapaz, junto, ok? rapaz do Coreia, nunca foi, nunca xinga pelo pelo Para nós conversa. pelo conversa. Eu, Mas, minha se não- a minha busca, a minha pergunta, a minha gosta sério, eu não. Se que eu estou ali. Nós só fazemos coisa junto. O cara está dizer bonito. Yeah. O cara está Tarado, bonito. tarado. Não, sabe? Bonito, Tá fixe. Não, eu só contente, saí com o boa eu. Agora que eu saí junto com malta de zona, não tá essa boa vontade. A vida que eu junto com o eu mais de zona, se não o Yeah. se não for mais de Ah, zona, aquele- se não for mais de zona, esse menino que seria. Yeah. Não foi bom. Yeah, exatamente. Bom, bom, se não chamou, foi assim. Vai, mano, sabe, não tá apanhou. Era fácil assim, mano. Tem que te ajudar companheiro ou não? A boa, a boa tá fazer buta buta publica, rapaz, de São que tá publica, que tá de partilha, partilha não, eu sou assim, partilhar, já bem. Yeah. Mas que tá Mas eu sempre acho que nós nunca te ajuda nós, alguém de nossa casa, mano. Eu te prefiro partilha de alguém de outro zonas, de Eu outro. prefiro ir para a palhaçaria, bem, não contra. Contra de quem que está fazendo vira, então que vai fazer palhaçaria, ele vai curtir na show, é que ele está fazer palhaçaria, e bebê uma coisa que você está fazendo, eu que você está fazendo, isso é muito importante. Yeah, mano. Ah, por que você troca lá? Isso é como agora, a mim, tipo, não tá fazendo mais, é para mim, mano, você entende? Ele é uma coisa que sempre gosta, ó, sempre gostava mesmo, tem canal, gosta de apresentação. Claro, é bom, é bom, é Gosta de bom. ser ator, you know? Claro. Mas é bom. Yeah. Mas pronto, a mim que ele tá fazendo para hobby, você entende? Yeah, yeah, yeah. Tipo, um gosta, pronto, é isso, mano. E depois, é pode ajudar, e pode ajudar também, né, mano? A mim Você gosta de entende? filmar, não, eu te ajudando. Yeah, tá ajudando, é que ele tá Eu gosto de- ajudando. Se eu fosse que filmagem ali, mano, tô contente, Yeah. mano, contente, contente, contente. E que e que você foi ali. Cata fica, não, cata Pô, fica. tem mais vezes para fazer filmagem ali. Com certeza, Mas eu li que eu faço. claro. E não tem fazer mais Pode com contar gaita, com comigo. ferro ali. Pode contar comigo. Gi, N ten un otu pergunta pa bo. Kenha ki é bu maior motivason, mano? Nha maior motivason? Nha fidjus. Bus fidjus? Nha fidju ku nha mãe. Yeah. Primeiro nha fidju, depois nha mãe. Yeah. Ta fladu, primeiro a mãe, também fidju. Yeah. Ma mi quando ta fla nha fidju, também mãe. Fidju grande bom, né? Agora nha mãe ta fla assim, primeiro nha fidju. Yeah, yeah. yeah, já entendo, já Entende, entendo. bom? Já entendo, exatamente. Exatamente. Yeah, mas, mas filho é que é de nós, bate. Yeah, yeah, yeah. Que é de nós mesmo, tá entende? Yeah. Yeah. Mano, será que bu tem tipo algum coisa na ideia de fazer música com algum artista mulher assim? Gama, nha sonho é Pra mim, fazer uma coisa com Gama, com Maísa. Yeah, nice. Maísa, depois tem. E Gama com Maísa que, que sempre não tem esse olho nele. Tá de Na puto. Gama tem grande voz. Ah, Gama tem grande voz. Maísa também tem grande voz, espetacular. Mas Maísa tem tem dois tios nele, tem com Gama, dois tios nele. Yo, Gi, pessoal, hoje nós estamos ali nesse café que Gi abre. Espetacular, também ganhou uma cachupa todo, yo. Tudo misturado. Olha você qual é? Cachupa de terra, doido. Gi abre café ali, ali na Cacém, rua é? Rua Machado Castro, 93. Yeah. Yo, malta, fogo, mano. Nós bem, não, não jura aquele que é de nós, ou não? Para não ba, jura outro malta, não jura de nós, zona, não bem, não toma um café, uma cerveja. Sabe entender também cachupa, sarabuja, coisa que sabe entender. Contando, me sabe mais que mim, coisa que sabe entender Ali- no café, mano. Dia a dia, e o negócio não está no início. E o negócio ia para bater Coisa é grande, grande. coisa grande, grande. Então, ali dia a dia, também tem que ser cachupa, comida do dia, prato do dia, mora peixe, Sarabuajas, não? saraboias. Tudo tem. Sábado, domingo tem. Saraboias. Eu não gostei disso, eu não gostei de cachupa, eu, eu asmei. Cagou, cagou de novo. Diz que tem Que lugar, torrelo. Ah, torresma com com Limpa dele. com aquele malguitinho. É, mano. De que leve. De leve. Ah, vai, doido, doido, mano. Yo, bebida tem de tudo ali ou não? Tudo o sistema, ali tem Já. tudo. Já vou dar o endereço de rua onde que tá fica. Rua Machado Castro, número 23, Cacela. Exatamente, ainda deixa lá na descrição de vídeo para nós passa ali, para nós dar um concha. A minha mulher já deu uma farta, não sei, não se essa casa hoje. Não, se o cabelo tem ali, ali tem um colchão tem para ele. Exatamente. Família, é isso, já não está na final de mais um episódio, boa qual é? Com G Preta, lá de São Francisco, com somada, assim, né? Tem que ser tudo doce. Tudo misturado. Exatamente, tudo misturado. Essa conversa, a mim considera isso como conversa, mais que entrevista. Uma entrevista, é. Para nós saber quem que ele é, para nós dar aquele apoio, aquele moral também. Se você chama de hoje, ou comenta, ou partilha, ela tá fica para boa, para nós, nossa parte já não faz, vai. Não, já não faz. Semana, irmão. É nóis, hein? Dá aquele abraço. Eu não, eu, dá desejo tudo sorte do mundo. Igualmente também. De coração Abre mesmo. comigo, tá tá luz. É nosso, é nosso. Sempre. E daquele cling cling, ó. Vida com saúde, família. É nós, ah?